Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Jamaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, sesibuk apapun kita, sepenat apapun kita masih digerakkan oleh Allah dengan hidayahnya, dengan rahmatnya, hadir di majlis ilmu ini. Mudah-mudahan apa yang akan kita bahas, apa yang akan kita kaji, insya-Allah ada manfaatnya buat kita semua, baik manfaat di dunia apalagi manfaat di akhirat. Amin. Salawat dan salam tentu tidak pernah kita lupakan, senantiasa kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kala di akhir. Amin, Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, pergantian hari terlalu cepat, terlalu pantas. Rasa-rasanya Ramadan baru aja lalu. Sekarang sekejap dah Ramadan. Dulu zaman saya kecil-kecil, Ramadan ni lama. Nak rasa Ramadan ni lama betul. Sekarang sekejap dah Ramadan, sekejap Ramadan. Begitu cepat hari sekarang ini. Nah, ada sebuah hadis yang panjang. Kita akan bincang tentang Ramadan. Yang intinya hadis ini dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, bahawa ia mendengar. Jadi Ibnu Abbas radhiyallahu an telah mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang puasa, di mana dikatakan sekejap, innal jannata latubakharuna wa tuzayyanu minal hauli ilal hauli lidukhuli syahr Ramadan. Subhanallah. Sesungguhnya surga itu diberi harum-haruman dan diperindah dari tahun ke tahun karena masuknya bulan Ramadan. Jemaah, surga itu sudah indah. Indahnya surga tak dapat nak dibayangkan. Belum pernah mata melihatnya, belum pernah telinga mendengarnya, dan belum pernah terdetik di hati. Itulah indahnya surga. Jadi surga itu tak boleh nak bayangkan macam mana. Indah sangatlah, saya katakan. Saking indahnya tak tahu nak cakap. Itu. Jadi kalau ada orang cakap ni, kadang-kadang ada orang cakap lah, saya dengar, wah itu hari aku pergi Langkawi, cantik lebih macam kat surga. Ni orang nak kena lampang suai itu. Langkawi macam surga pula. Itu pergi Langkawi. Saya 3 hari kat Langkawi. Best lah pantai dia.
macam kat surga. Astagfirullahalazim. Langkaui macam surga. Pergi Bali tu tadi kan, baguslah Bali, macam kat surga. Apalah kau ni? Itu penghinaan, pelecehan. Saya perlu jelaskan satu saja, walaupun pernah saya sampaikan. Di dalam kisah-kisah Isra Mi'raj, ya, di dalam kisah Isra Mi'raj, Rasulullah SAW sampai di satu tempat, beliau itu Mi'raj, Sidratul Muntaha, Mustawa, Raf-Raf, ya. Bertemu dengan Allah. Ketika beliau berhenti satu tempat, beliau kagum melihat tempat indah tempat itu. Bukan di surga, satu tempat kawasan yang bagus. Saking indahnya tempat itu, Rasulullah tak boleh nak cakap apa pun. Kagum beliau, tak tahu nak cakap apa, kerana terlalu indah. Sehingga jatuhlah setetes air kena lisan beliau. Air itu manis betul, nikmat air itu. Kerana jatuh air itu, lancar lisan Rasulullah bercakap. Apa kata Rasulullah? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Itu rekaman dalam salat nanti. Itu adalah peristiwa Mi'raj. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Segala kebesaran, segala keagungan itu milikmu ya Allah. Ini pengakuan Rasulullah. Artinya apa? Ketika kita membaca kalimat at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah, mesti memunculkan rasa kagum kita pada Allah atas apa yang Allah ciptakan. Apa jawab Allah? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Selamat sejahtera engkau Nabi yang penuh berkah. Lalu Nabi kata apa? Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Dan tolonglah engkau selamatkan juga hamba-hambamu yang soleh. Rasul minta selamatkanlah hamba-hamba yang soleh. Dia tak cakap selamatkan isteri aku Khadijah, selamatkan Aisyah, selamatkan Fatimah. Padahal itu Aisyah isteri beliau yang disayang, Khadijah isteri beliau tersayang, Fatimah anak tersayang. Tapi beliau tak ingat semua. Yang beliau ingat kita lah. Indah. Jadi kalau ditanya surga itu indahnya, belum ternampak oleh mata siapapun. Itu indah surga. Belum terdengar oleh telinga. Itu indah surga. Kalaupun ada hadis yang mengatakan, kalaupun ada Quran mengatakan bahawa di surga itu ada sungai-sungai yang mengalir, jangan bayangkan pula sungai Kalang, sungai Kadut. Ya kan? Itu supaya kita mudah faham bahawa di surga ada sungai. Supaya kita faham bahawa di surga itu kamarnya, biliknya dari batu bata, dari emas. Jangan bayangkan emas kampung Melayu. Ini supaya orang faham bahawa emas, intan, berlian ini benda mahal semua. Artinya di surga itu benda mahal. Yang paling mahal apa di dunia ni? Emas, intan, berlian, itu dia. Artinya di surga itu perhiasannya mahal-mahal, ya? Nah, kata Nabi, sesungguhnya surga itu diberi harum-haruman dan diperindah dari tahun ke tahun. Bulan Ramadan, jadi Ramadan masuk, surga itu dah indah, diperindah lagi. Macam kita jugalah, saya katakan macam kita, rumah dah cantik, rumah dah bagus, tapi raya, kita raya pula Ramadan tidak. Bila raya nak masuk, tengok rumah kita macam mana? Sofa baru, kan? Ganti cat baru. Padahal sofa kita masih bagus, tapi raya punya pasal. Ya kan? Gorden baru semua, langsir garu macam baru semua. Padahal masih bagus. Kenapa? Kerana nak sambut hari raya. Nah, Ramadan, Allah sambut Ramadan dengan apa? Mempercantik surga dengan harum-harumannya.
Sehingga apabila malam pertama dikatakan datang, malam pertama Ramadan datang, ada angin dari bawah ars. Angin itu bernama Al-Musirah. Nama anginnya Al-Musirah. Dia berhembus, maka diam-diam di pepohonan ada bunyi, di mana orang-orang yang mendengar tidak pernah mendengar bunyinya yang lebih baik daripada bunyi itu. Jadi ada angin yang bertiup dari bawah ars. Nama anginnya Al-Musirah. Bila angin ni bertiup di pohon-pohon tu macam berbunyi lah. Saya tengoklah macam angin bertiup, kan ada pohon berbunyi itu. Nah, bunyinya itu indah sekali, merdu sekali, sehingga keluarlah bidadari. Keluar bidadari di surga. Apa kata bidadari itu apa? Ya Ridwan, ma hazil laila. Ridwan, ini malam apa? Karena ditengok, bidadari tengok surga dicantikkan, diperindah. Lalu bidadari bertanya, Ridwan, malaikat Ridwan, ini malam apa tengok surga diperindah, ada orang nak pinang kita? Itu lebih kurang. Macam rumah kita kan, nak terima pinang, ada orang pinang anak kita macam mana? Kasih kursi, kasih bersih, rumah kasih bersih. Anak gadis tanya, kenapa mak kasih bersih-bersih, makan banyak, masak banyak ni, ada orang datang. Itu gitulah bidadari. Jamaah yang berbahagia, bidadari itu seorang perempuan yang susah nak cakap cantiknya lah, dibandingkan perempuan kita yang ada sekarang ni. Belum tak ada apa-apa, belum lah. Bidadari itu dalam riwayat dikatakan kalau dia minum aja nampak air itu jatuh dari leher tu. Bayangkan saking halusnya kulitnya, nampak air itu jatuh. Kita punya orang rumah minum air nampak juga jatuh air liur dia, ya kan? Dan umur bidadari itu salasin wa salasin, 33 tahun. Jadi kita bincang sedikit. Umur bidadari itu 33 tahun. Umur kita di surga juga 33 tahun. Jadi macam Pak Haji, ya kan? Nanti umur sekarang 80 kan. Masuk surga je insya-Allah 33 je. Saya 60 lebih. Masuk surga insya-Allah 33. Handsome. Betul. Semua kita yang masuk surga ni umur 33 tahun. Dan perempuan pun 33 tahun. Jadi kalau saya tengok filosofinya apa, wanita ni yang paling cantik bukan sweet seventeen, bukan. Orang cakap sweet seventeen, tak lah. Perempuan paling cantik, santak dia punya cantik, itu 33 tahun. Sama dengan kita, handsome-nya laki-laki ni, last punya handsome 33, 34 down, 35 lagi down, 40 breakdown. Ya kan? Ya kan? Dan macam kita ni dah tak ada handsome, mana ada handsome? Bukan breakdown, dah blacklist. Ya kan? Jadi itu. Jadi nanti di surga tu umur perempuan surga 33 tahun. Laki-laki pun 33 tahun. Saya ingin jelaskan apa? Kita, jadi jangan heran ya. Kalau saya tengok, kita pergi Orchid, kita pergi Indonesia pun, atau pergi Geylang pun, banyak barang-barang yang nak dipromo itu menggunakan perempuan. Betul tak? Sabun mandi promo dia perempuan ke laki-laki? Perempuan. Banyak barang-barang promo itu perempuan. Ternyata surga pun dipromokan dengan perempuan. Ada bidadari. Itu promo lah. Supaya kita semangat masuk surga pasal ada perempuan. Kalau bidadari tak ada macam tak best lah. Kan? Nah. Ada yang tanya saya, Ustaz, tapi macam mana orang rumah kita? Tak cemburu ke? Itu dia. Di surga tidak ada kata cemburu.
Dalam riwayat dikatakan isteri kita yang setia nanti dia yang tackle semua, dia yang atur, dia yang jadi cheat. Abang Jamil malam ni rumah Katipah, besok malam rumah Kak Ana, lusa rumah Kak Ani. Tu Abang Jamil. Yang ngurus apa? Isteri dia. Pasal apa? Tak ada cemburu lagi. Kalau di dunia cemburu lah, jangankan 3. Baru nak nyanyi je isteri dia komplain. Belum nikah suami nyanyi je. Senangnya dalam hati kalau nak beristeri 2. Isteri langsung cakap, nampak, langsung kena penumbuk, ya kan? Jadi di surga itu tidak ada rasa cemburu. Itu enaknya surga. Makanya kita laki-laki mesti punya semangat masuk surga. Pasal apa? Memang di sana tu bidadari dahsyat dan sentiasa perawan. Itu dia, senantiasa perawan. Ada yang tanya saya, Ustaz, apa dia? Saya rasa tak logik lah Ustaz, surga ni. Apa yang tak logik? Habis itu kita makan kat surga, makanlah. Minum jugalah. Makan sampai kenyang ke Ustaz? Sampai kenyang lah. Minum pun sampai lepas haus. Habis itu tak buang air besar ke Ustaz? Tak ada toilet. Habis itu mana nak buang? Mana nak kencing? Mana nak berak? Nak lempang dah tua. Saya cakap, apalah kau ni risau ni. Ini surga ciptaan Allah, bukan ciptaan karya. Cuba bayangkan manusia dalam alam rahim, bayi dalam alam rahim kan. Makan tak bayi itu? Makan. Minum tak bayi itu? Kencing tak bayi itu? Tidak. Berak tak? Tidak. Tengok. Bayi dalam rahim makan, minum, tapi dia tak berak pun. Apa yang kau risau? Tempat sempit pun boleh Allah buat, apalagi tempat lapang. Sibuk. Nanti kalau kat surga makan banyak, minum banyak, mana nak berak? Dia pula sibuk. Tu alam rahim tu. Bayi tu makan apa? Bayi tu minum apa? Tapi dia tak berak, dia tak minum. Kenapa? Kuasa Allah. Jangan risau, ya? Jadi kata bidadari, apakah ada yang datang nak pinang kita? Itu dia. Jadi jemaah, kita yang menyambut gembira bulan Ramadan, subhanallah. Gembira dalam arti kata kita fahamlah Ramadan itu untuk apa, ya? Apa dikatakan situ? Apakah ada orang yang nak melamar kepada Allah Ta'ala, kemudian Allah akan mengawinkannya dengan kami? Bidadari tanya, apakah ada malaikat yang nak pinang kita lalu nak dikawinkan dengan kita? Lalu dikatakan apa di sini? Wahai bidadari yang cantik jelita, malam ini adalah malam pertama bulan Ramadan. Ni nak jelaskan sikit. Apa kata Allah? Wa yaqulullah, Allah berfirman kepada malaikat Ridwan. Ini kena faham. Ya Ridwan, iftah abwabal jinan lis-saimin min ummatin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Di sini saya agak bincang sedikit. Allah berfirman kepada malaikat Ridwan, ya Ridwan, wahai Ridwan, iftah, buka, abwabu, buka segala pintu surga tu. Buka pintu surga. Ingat, kan selalu terdengar tu ustaz-ustaz sarahan, Ramadan datang pintu surga dibuka, neraka ditutup. Tengok hadis panjang ni, hadis yang lengkap, ya. Iftah abwabal jinan lis-saimin. Ridwan, bukalah pintu surga bagi orang yang berpuasa, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagi orang yang berpuasa, pintu surga dibuka. Jangan salah faham, habis selama ni tutup ke? Jangan gitu pula cakap. Kadang orang ni begitu, datang Ramadan pintu surga dibuka, habis Ramadan tutup lagi. Bukan itu maksudnya. Artinya pintu surga dibuka bagi orang yang berpuasa. Maksudnya apa? Karena peluang macam kita gini, ini satu contoh.
Kalau saya sekolah, anak kita sekolah, ya kan? Anak kita pandai, anak kita cerdas, kita akan cakap apa? Terbuka peluang, kan begitu. Maka kalau kau pandai, kalau kau cerdas, kalau kau cerdik, maka terbukalah rezeki kau. Bukan berarti rezeki itu ada pintu. You kena faham lah. Kalau kau betul-betul kan, kau handsome, kau kerja, kau pun kaya, kalau kau pinang dia kan, terbuka pintu hati dia, gitulah. Kena faham lah. Jadi terbukanya pintu surga bagi siapa? Bagi orang yang berpuasa. Yang tak puasa dia tak terbuka. Tak terbuka, tutup. Masjid ni terbuka pintu dia. Bagi siapa? Bagi orang baik-baik. Orang nak solat, orang nak baca Quran, terbuka kan? Bagi orang tak nak solat, pintu ni tertutup bagi dia. Kenapa? Hatinya tertutup, bukan pintu masjid. Kalau hati sudah dekat dengan masjid, sejauh apa pun masjid itu dekat. Tapi kalau hati dah jauh dengan masjid, walaupun masjid sebelah blok dia pun dia tak datang. Percaya saya cakap. Artinya apa ini? Terbuka pintu surga bagi orang berpuasa. Kenapa? Karena peluang nak masuk surga tu terbuka lebar. Bayangkan ya, dalam hadis dikatakan kita lakukan ibadah sunat. Ibadah sunat bulan Ramadan kita buat. Sedekah sunat, solat tarawih sunat, baca Quran sunat. Semua amalan-amalan sunat yang kita kerjakan dalam Ramadan, maka fadilahnya sama dengan ibadah wajib di luar Ramadan. Bayangkan. Peluang masuk surga. Ibadah wajib yang kita kerjakan dalam Ramadan dilipat gandakan sampai 70 kali ganda. Ila saum, kecuali puasa. Wa ana ajzibi. Kalau puasa Allah yang balas. Berapa? Tak tahulah. Tu Allah yang tahu. Dia cakap wa ana ajzibi, aku yang balas. Dia tak sebut berapa, artinya banyak lah tu, tak kira. Ya kan? Jadi Ramadan itu dibuka pintu surga bagi siapa? Bagi yang puasa. Yang tak puasa biasa, tak ada masalah dia. Tengok lagi selanjutnya. Ni dia. Wa yaqulu ya Malik, lalu Allah berfirman kepada malaikat Malik, ya Malik, aghliq abwab al-jahim anis saimin min ummatin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jelas. Wahai Malik, engkau tutup pintu neraka tu bagi siapa? Bagi umat Muhammad yang puasa. Yang tak puasa dia buka apa? Ni saya kasih contoh lagi. Pintu penjara tu buka ke tutup? Pintu penjara buka ke tutup? Tutup kan? Kita nak masuk penjara, senang-senang ketuklah. Selamat siang tuan. Apa hal? Bukalah, saya nak masuk penjara ni. Kau gila ke? Dia tak bagi masuk. Ya kan? Betul dia tak bagi masuk. Cubalah masuk suka-suka. Ketuklah pintu penjara tu. Tuan, apa hal? Saya nak masuk penjara lah. Kena marah kita nanti. Karena penjara tu ditutup bagi orang baik. Bagi orang jahat, tutup penjara, dia buka. Ya kan? Orang hisap dadah, mencuri, penipu, begitu sampai pintu tu buka pun, kau masuk, tutup balik. Artinya apa? Kita orang baik, pintu neraka ditutup. Kenapa? Ramadan macam mana nak buat maksiat? Semuanya puasa apa? Mata tak boleh tengok sembarangan. Batal puasa. Macam mana? Wan nazar bis sahwat. Tak boleh tengok sembarangan. Tak boleh cakap macam biasa. Wah, macam mana lah ustaz? Sebelah saya ustaz duduk pula dia. Ya Allah ustaz. Dia pakai mini skirt lah ustaz. Ustaz. Tengok dosa besar ustaz, tapi tak tengok rugi besar ustaz. Itu masalah. Ya kan? Tengok dosa besar ustaz, tak tengok lagi rugi besar. Masya Allah. Ya kan? Nak cakap bohong, batal puasa. Al-kazib wan namimah, adu domba.
Waduh. Artinya apa? Tidak ada peluang untuk mengamalkan amalan neraka. Semua amalan surga. Bagi orang buka puasa, pahala, ya kan? Solat tarawih, pahala. Semua amalan surga bulan puasa. Dan tidak ada amalan neraka. Kenapa? Tidak ada maksiat di situ. Tapi bagi orang tak puasa macam mana? Oh, dia buka. Cuman saya nak bagi tahu sikit lah. Kalau orang tu tak puasa, okeylah, itu hak dia lah, kita tak berkacau lah. Man sayang lah, kadang-kadang yang dekat Gelang tengok, dia jualan tau, jualan buka puasa, tapi dia tak puasa. Apa jadi? Dia jualan tau, untuk buka puasa biryani, jual air katira, untuk orang puasa, tapi dia tak puasa. Itu sama dengan orang Lakin tau, Lakin tau kan? Dekat Johor punya terminal. Kita turun aja bas Singapura, sibuk. Kelompok. KL, kelompok. Dia suruh kita pergi kelompok, tapi dia tak pergi sampai sekarang. Sama lah tu. Dia suruh kita pergi kelompok. KL, kelang. Dia suruh kita pergi kelompok, tapi dia tak pergi. Dia jual orang makanan untuk buka puasa, tapi dia tak puasa. Apa nak jadi? Habis itu makan depan-depan orang pula lagi. Yang lebih sedih apa? Raya dia ikut. Cuba tengok. Inilah orang tak faham. Saya nak bagi tahu. Bagi orang yang tak puasa, bagi tahu tak apa-apalah. Mungkin dia pernah, dah tahulah saya cakap, kalau tak ada izin syar'i, okey. Mungkin dia sakit, okeylah, atau kerja berat atau apa. Tapi kalau dia tak puasa kerana mengingkari perintah Allah, cuba buka Quran Al-Baqarah 185. Itu ada ayat tau, 185 tu. Janganlah puasa tidak raya mau. Raya dia dulu. Baju Melayu dah tempah, kuih dah tempah, langsir tempah. Dia raya puasa tidak. Apa jadi? Quran mengatakan apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Itu Quran yang cakap. Walitukmilul iddah, sempurnakan dulu bilangan puasamu. Sempurnakan dulu bilangan puasamu 29 atau 30. Setelah sempurna bilangan puasa, setelah cukup puasamu, walitukabbirullah, barulah engkau bertakbir kepada Allah, agungkan Allah. Datang ke masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Siapa yang berhak mengucap kalimat takbir? Orang yang telah menyempurnakan bilangan puasa. Yang kau tak puasa, duduk tepi. Yang kau sibuk pula nak takbir pula dia. Duduk tepi, diamlah, duduk relax lah situ. Kalau orang tanya kau tak takbir, tak, aku tak puasa, selesai masalah. Dia pula sibuk puasa, nangis pula tu. Allahu Akbar. Dia ingat malaikat ni buta ke? Hari-hari tengok perangai dia apa. Tengok malaikat dia takbir, malaikat cakap, apalah kau ni, macam betul aja. Puasa tidak, muka tak malu cakap. Buka Quran. Walitukmilul iddah, sempurnakan dulu bilangan puasa. Kalau dah sempurna baru bertakbir. Kenapa? Ala mahadakum. Ini kata kuncinya. Karena kita berpuasa bukan pasal kita sehat. Banyak orang sehat tapi tak puasa. Tapi ada orang sakit puasa, kan? Kenapa kita boleh puasa? Allah jawab, ala mahadakum, karena engkau boleh berpuasa atas hidayah Allah. Wala'alakum tashkurun, semoga engkau bersyukur. Jadi takbir itu, hari raya itu sebagai wujud rasa syukur kita pada Allah. Kenapa? Karena Allah berikan kita hidayah, ya. Mudah-mudahan sambung lagi setelah depan, insya-Allah. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya. Masih panjang. Minggu depan kita sambung tentang dibelenggu setan-setan ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab, Allahumma barik lana fi Sa'ban wa ballighna Ramadan.
Allahumma barikhna fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barikhna fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.